Waduh, Kenapa Pak Bedu? batuk nih. Batuk udah. Sama Saya tenggorokan. ambil jeruk sama kecap dulu deh ya. Iya, iya. Ntar. Tahu aja siap dan ya. Ini kan bener tuh, kecap apa jeruk bisa buat obat batuk. Ini dia kecap. Perhatian juga lo dan. Ini kecap. Pakein jeruk ya kan. Somai Pak Bedu. Kecap sama jeruk bukan buat obat batuk gua. Buat saya makan somai. Oh, bukan buat obat batuk gua jadinya. Hah? Bang, udah Bang. Makasih ya. Kang Somai kurang ajar lo.